Get the Simpsons game for your NES remote, please. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Master Higgins is back in Adventure Island 2. This time, he's not alone in his quest to save his beloved. Various prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action-adventure game. By Hudson Soft. Crystallis, new from SNK. For play on the Nintendo Entertainment System. Are you up to the challenge? The challenge is Metroid. The power is Nintendo. Defend the planet Cephas against the evil Mother Brain. It's survival or destruction. Do battle or die. Metroid only from Nintendo. Play Rad Racer. Play with power. It's turbo speed in 3D. It's treacherous tracks, hot cars, hairpin turns. One mistake and you'll roll. Rad Racer only from Nintendo. Now you're playing with power. Warning, such behavior is irresponsible, immature, and very foolish. We recommend you try it at home. Paperboy from Mindscape for your Nintendo Entertainment System. What will the future bring from Nintendo? More hits like Super Mario Brothers. Arcade hits like Kung Fu. Nintendo has the most video game hits. Hogan's Alley, Duck Hunt, and more like baseball and Excite Bike. And you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Hey, I say, Dwnsiwn, come on! Hey, どうした？大根が出て、お前がなんでそっちにんで、この野郎邪魔な野郎で、お前笑ってるやつあるか、本当にもう、大根引き抜いちゃうかな。抜く、勝つ、投げる。正統派アクションゲーム。Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n chwarae Dwnsiwn y Dis, fersiwn Calan Gaeaf. A heddiw, rydyn ni wedi llwyddo. Un munud, just gwirio bod y sŵn ar hwn yn gweithio. Fi'n cofio, nes i troi lawr tipyn bach, so gobeithio ma' hwnna'n digon clir i chi gyd. Ni wedi llwyddo i gael y Cymraeg i ymddangos yn gywir. Prynawn da! O! Ei, siwmai. Fi wedi penderfynu i ddim wneud y green screen heddiw achos fi eisiau really dangos bant y Crys a mae lleidr yn mynd yn cyflyw neu invisible os dwi achos y gwyrdd, mae'n gwyrdd chroma key, yeah. Anyway, prynawn da o, wastad yn ffantastig. Crys hyfryd, yay! Rhaid wneud e, a fi di rhoi bach o goleuadau gwyrdd yn y cefndir jyst i creu'r effaith Calan Gaeaf a Banner Cymru achos fi eisiau cuddio ffaith bod graig fi'n defnyddio stafell yma gyda'i treadmill, felly ie, dyna'r syniad. O, ffantastig cael crwdd neis dda chi i ymuno heddiw.
Right, so fi wedi bod nôl ymlaen I Terry, a oedd e'n dweud mae'r update nesaf yn mynd I trisio hwn, ond fi wedi gweithio mas workaround a dyle nawr wrth I ni chwarae, dyle fe bod yn good. Okay, so gada fi just... Hey, Emrys! Emrys! Oh, I'm gonna Josh yn barod, fantastic. Right. Felly, jyst yn mynd I symud hwn draw fan hyn am eiliad. Felly, o'n i'n dweud Emrys, fi wedi ffeindio workaround I gael hwn gyda'r text cywir Cymraeg mewn okay? So, dyfeisiwr, dwi'n gyffroes iawn am y rifin arbennig Calan Gaeaf yma. Dywedodd Boneddiges Look bod yna llawer o offer cool newydd i'w drio. Yeah. Oh, no. Croeso nôl I rifin arbennig Calan Gaeaf Dwnsiwn o Dys. Okay, cool. Pigo hwn fyny. A mil dwbl. So dyma bydd y sesiwn olaf Calan Gaeaf Dwnsiwn o Dys. So, eisiau gwneud y mwyaf o fe heddiw. Gobeithio wneud full playthrough. Yeah. Okay. Chwip trydanol. So, gyda'r fersiwn yma, mae fe'n eitha tricky achos mae lot o stuff sy'n neud newid i'ch hunain. O, un cwestiwn gyflym, ydy'r lefelau sain yn okay? O ran y balance, dyl ni dweud, cydbwysedd rhwng y mic a'r cerddoriaeth y gêm. I gael fi gwybod. Gwneud newid. Rolio 1. Iawn ochr fi. Diolch Josh. Cool. Mae'n trwy'r golau yma lawr tipyn bach. Ydy yna'n lawr neu lan? Yna'n lan. Okay. Dyna ni. Right. Hwna'n fine. Tree. Cool. So, mae just wneud hwn tipyn bach yn llai. So ni allu gweld y ffyrnigrwydd yma. Right. Oh, fine. So, pob dis yn troi yn 6. Wy ddim actually angen hwnna. Neu cadw hwnna ar gyfer y tro nesa. So gobeithio mae lot, wel, mae diddordeb wedi dod ynglyn â sesiwn os fori o gyda Phasmophobia a Among Us gyda'r webcams a gwisg fancy. So, edrych ymlaen at hynny a gweld beth mae pawb, os mae pawb yn mynd I wneud ymdrech, dyna'r gair, wneud ymdrech neu beidio, so gawn ni weld. O na, mae'r dau gêm yma'n gêm really dda. Ond, oedd Lynette cosplay. Sorry dwi'n methu ymuno bydde fe'n ymgeisio gwylio stream ar ôl fi orffen. Swnio fel syniad gred. Diolch Josh. Dywedodd Lynette bod na reolau lle chi'n gallu pawb ar mics trwy'r amser a mae bach fel tag, ddim tag, ond fel mae pawb yn gallu dweud wrth pobl eraill, chi'n agos neu chi'n bell I ffwrdd, mae'n agos I ti gwylio allan. So mae kind of, mae pawb jyst yn redig I ffwrdd o'r person sy'n lladd. Mae'r imposter fod I lladd pawb.
Ond oes na ddim fel siarad a pleidleisio pobl mas. Mae just fel mob. Ddim. Ydy mob? Ydy ti'n chwarae mob fel na? Dyma un person yn just trio lladd pawb. Mae'r gweddill yn redig I ffwrdd. Yeah. Mob. So, blocio holl niwed hunan newidiol. Hwna. Pla. So, driad ochr yma. Mae lot o eitemau ochr yma. So, a fi am hwnna gynta. Dishydol. Boom. Milltifio bawb. Siocio hunan. A wedyn... O, o'n i'n meddwl... O, niwed. Yeah, so falle bydd amser I ni drio cwpl o opsiynau gwahanol. Mae cwpl o bobl di dweud bod nhw a ddiddordeb, so fi'n croesi bysedd, bod Josh a Emrys methu dod fori, fi dal gyda ni crew eitha mawr. O Steffan di dweud mae'n eisiau dod Insta-Sim. So yeah, gawn ni weld. So yeah, pimp. Tro nesa, neu cael tro nesa. Boom. I don't know ni. Right. Blocio holl niwed hunan newidiol. Ystod gwneud niwed I dy hunan ennill ben beth a hap. Ymyl double fel double-edged sword. Ymyl double. Gwella. Plus 1 dis. Wal o ddrychau. Fangen lot. O. So dyna yw'r ateb I uwchraddio tonig iechyd. Haha. O haia. Roi eiliad I mi. Roedden ni'n cael yr olaf o'r addurniadau o'r cefn. So, Emrys, os ti eisiau chwarae hwn fel gyda'r mod Calan Gaeaf, mae rhaid I chi, pam chi'n rhoi y mod mewn, chi angen mynd mewn I iaith a double-clicio ar... Wel, mynd mewn I iaith gwahanol a wedyn mynd nôl i'r Cymraeg a gwasgu a clicio ar Cymraeg eto, a wedyn bydd hwnna'n cywiro'r glitch bach oedd yn ddigwydd. Achos, wel, tro diwetha wnaethon ni'r stream, oedd text ddim yn ymddangos y cyfieithiad Cymraeg, felly ie, mae'r update newydd. A mae fersiwn Catalaneg o'r gêm yma yn dod allan gyda'r update newydd hefyd. So, os ys diddordeb dych chi, gweld beth mae hwnna'n edrych fel. Yeah, cool. Catalaneg, wow. Chwech. A melltithio. Os dwi'n neud hwnna ar diwedd y tro, mae'n okay.
O, i'r gelyn! Dam! Nes I ddim darllen yn gywir. Rhaid fi curo hi'n gyflym. Hwna mor silly. Si, os ti ddim yn darllen e a canolbwyntio, chi'n bod mewn lot o drwbl. Dam. 6. Bendith ar hap. 5. Come on. Oh, nah. Right, fi'n just about... So I need... Hwn. Pwyr I fyny. Ffyrnigrwydd. O na, i'r gelyn! Oh my god, fi ddim yn... Oh my gosh, darllen y blimin ysgrifen. Ofnadwy. Right, mae'r rediad yna yn ofnadwy. Sa'n rhoi fyny. O, edrych, mae o clow nawr. Boo! Right. Twymo fyny o ddanna. 6. Mae o lot o bwynt yna. Boom. Right. Hedfan trwy rai nawr. Sorry pawb. So, mae bron gwneud dim byd o gwbl. So mae hwn yn un... Mae hwn yn enghraifft perffaith o rhywbeth rubbish chi'n cael, ond mae'n gwell I swapio fe am rhywbeth sydd yn gwell. Plus 1. So mae hwnna drych anfeidrol actually I fi. So mae fe'n helpu fi. Oh, just... So... 6. Stim point. 6 eto. Oh god. 5 fan hyn. O, wedi gorffen. Hei, edrych pa mor giwt ydw I. Ti eisiau fy mhatio? Dwi'n buwch gwch gota. Dyw buwch gwch gota byth yn brathu dwylo pobl bant. Oh god. Oh dear. Hwn yn fwy defnyddiol. Pladur. A gollyngiad bas. Okay. Come on! Dewin. Mynd am y dewin gynta. Gwneud newid ar 6 milltithio'ch hun. So sdim point milltithio fy hun. Peri 1 hard I 2 frwydrwyr. Ooh. Nah. Wait. Wait. Fi'n credu mae'r melltith yna yn diflannu. Ie, mae fe. Nid I just... Ie, mae fe'n diflannu. Dim ond un tro arall sydd angen. Roliau dechonegol.
O, dalen ni di roi ffyrnigrwydd. O, wel. Dim ots. Lwcus fanna. Achos... Dyna ni. Perffaith. Okay. Ma' nhw'n eitha da. Mwmian. Right, fi'n siŵr os yn y set-up yma. Gwneud niwed y dig os yw'r terfyn wedi wefru. Ie, mae hwnna'n os mawr yn dywe. So nawr, o mae angen 6. So, os dwi'n mynd, boom, mwmian. O na! So dal ni ddim wedi neud hwnna. Damn. Dal ni di... Lle... Gwanhau o 1. Yn costio 2 ddo. Oh nah. Oh my god. Mae hwn yn galed. Right, fi'n mynd I cael go ar y grach sy'n ridiculous, ond man. Dyma rif yn arbennig Calan Gaeaf eto. So mae jetpack yn gallu diflannu y bwmp. Oh, damn. Wait a sec. So dwi'n neud... Un, right. Wedyn... Bump. A nawr... Hwna. Ooh. Dal heb cael spin ar y mod, be'n union mae'n newid? Mae'n newid y cymeriad, so ti'n gallu... Y cymeriadau ti'n chwarae yn erbyn. Maen nhw gyd wedi gwisgo fyny fel rai Calan Gaeaf. Hefyd mae reolau gyda hwn. Modd pos. Neu mod dylan bod pos. Yn y benod yma mae eich sbeliau, slotiau, sbeliau dis newid cyn bob brwydr. Y nod yw I drechu bob gelyn mewn un tro. Os ydych yn methu, maen nhw'n gwella I iechyd llawn a bydd eich sbeliau yn ailosod. Oh my god. Oh, dyna pam o ddim mor anodd. Right, symudiad i'r gelyn. Gall un newid a gwella'n llwyr. Oh, na. Okay, fi gweithio mas beth mae pob un yn neud. Gwneud newid, lleihau cyfrif. Gwneud newid. Mae rhaid. Mae fe fel... Gwneud newid o 4. Dy'r teclyn gafael. Dychwelyd 2 o'r gwahaniaeth rhwng y ddys. 4, 4, so... Mae hwnna'n solid. O, mae'r max yna. Flip. 1 a 1. Okay. So mae hwn fwy fel puzzle.
Dal heb cael syniad. Okay, ti di gofyn na. So, fi'n credu, os dwi'n neud hwnna, 6 ac 1, 5, sugar. Fi ddim yn mynd i gallu neud e nawr. Pil drilio 4. Damn. Okay, y riddle o hwn. Felly, os dwi'n neud, fi angen 4. So, y gwahaniaeth rhwng 1 a 5 yw 4. Right. 2 o gwahaniaeth. So, 1 a 5. 4. Wedyn 3 pil drilio 4. Flip. Oh god. Alright, let's do this. Tetraphobia. So, os dwi'n... Pedwar, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ddim yn digon. So... 4... 5... 5 a 2. Ond does gen I ddim 2 arall. 5 a 6 yn 1. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mae ond yn rhoi 10 I fi. So dwi ddim yn digon. Os dwi'n cael... Teclyn, gafal, faes. So mae'r 2 yn mynd. A wedyn... 6 a 5. 1, 4, 5, 6, 7... Oh my god, be fi fod yn neud? Gwneud niwed o 4 yw tetraphobia. Chwilio 2 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Ooh, okay. So 2, 4. 2, 6. 3, 6. Oh my god. Definitely angen hwn. A max bydd 6 a 2. Fi methu neud hwnna. So... 6 a 3. Dwi'n neud hwnna. Na. Fi ddim yn gwybod. Un a 5. Na. Unless ti'n rhoi 4 a wedyn wedyn oh no
Na. Mae'n puzzle mawr. Fi'n credu beth sydd angen I fi wneud yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau gynta. So fi angen 2. Fi angen 2 set o 2s. So 6 a 4. A wedyn a nawr three. So wedyn pump a 2 3 oh god dim mini coffee hwn. Okay, mae pêl just go allan respect. So gwneud niwed, lleihau cyfri lawr gan, dyw hwnna ddim yn helpu. Gwneud niwed. Oh, 1 munud. Chwarae 2 o'r gwahaniaeth. So mwyaf... Oh, gallen ni wedi defnyddio tetraphobia. Os mae'n mwy. Yeah. So... lle dyna yw'r gwahaniaeth. Mae'n boom. Boom, boom, boom. A nawr... Oh, cool. Ma Terry Kavanagh, datblygwr y game, actually yn y chat. Mae hwnna mor cool. A random. Diolch, Terry. Mae'n gofyn, hey, want to hit? Ah, you have it, I think. Oh my gosh. Oh, cool. Croeso, welcome, Terry. Mae hwnna mor cool, oh my god. Dim pwysau Morgan nawr. Josh just saying, no pressure now. Fantastic. Oh, wow. Okay. Fi'n hoffi puzzles hefyd a posau fel hwn, ond... So... Na, fi ddim. Teclyn... Gilders, yeah. Right. Nah. Angen hint. Yeah, Terry, please help me. Fi'n hollol stuck. Yeah. Need it eto. Okay. So, tetraphobia. Beth ni'n mynd I wneud yw
Teclyn gafael. Okay. Go on te. Beth. Okay, tacling gafael faes. Hwna? Okay. Okay, set 4 spells. Felly, 4 spell a pildrillio. So, pildrillio, gwneud lleihau cyfrila. So, cadw hwnna fyna. So 4 cells up. 6, 3. No! Ah! Okay. Tro nesa, next time. Brr. Okay. So 4. Yeah, get on with it. Squid Bobby. Okay, chwarae. Croeso nôl I rifin arbennig Calan Gaeaf Dwnsiwn y dis. Broga. Okay, hyn yn okay. Achos fi'n gwybod sut I wneud hwn. So ti'n mynd 4, 3. Bump, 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 boom, boom. Done. Fine. Puzzle wedi datrys. Puzzle solved. Byddwn ni wrth fy modd wedi cael y fwyell. Betia di byddai wedi gallu ennill ac mae'n mynd gyda'r wisg llawer yn well. Okay. Nesa. Squid Bobby. Squid Bobby! Right, so cadw'r 4. Cadw'r 4. Tan y diwedd. So, Teclyn gafael faes. 5, 1. 5 a 1 yw 4. Oh, okay. Set your 4 fyny gynta. Is it reusable?
Okay. Felly, setio 4 fyny. 6. Oh, wait a sec. Wait a sec. Die. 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 6. 6. Oh, 6. Infantry. Infantry. So, infantry. Die tackling device. Oh, we're in. Die. Oh, wait a sec. Wait a sec. Pimp. Tree. Where? Chwech. And die. Yeah, ni'n dweud Diego? Yeah. Go on te, ceri gweld Dafydd. Gyda Dafydd first. Diego. Felly. Tetraphobia. Iawn. Okay, ned. Byddai nôl nawr. Diego, dewch gyda Dafydd. Come on. Come on, Dafydd. Diego. Right. Felly, nôl â ni. Felly, set up y force spell. So, gosod y 4 fyny gynta. Felly. Chwech a 2. Die, Teclyn Gafal Vice. Ah, nah.
nôl i'r hint. Need to set 4 spells up and use pale drillio to execute. Set up 4 spells. So llyfr sbeliau, gwneud niwed o 4, gwneud niwed lan I 4. So 4, 4, 4, 4, 16. So ti angen cael lot o 4s. So lot o gwahaniaeth rhwng 4s hefyd. So 6 a 2 a 5 a 3. Na, 5 ac 1. Right, Teclan Gafael Faes. So y gwahaniaeth rhwng unrhyw un gyda syniadau eraill sut I datrys y puzzle yma. So mae'n dweud, a wedyn pale drillio to execute. So rydyn ni'n sôn am 1 a 6 yn 4 fyna. Okay, beth os ni'n... Na. Un a 3. Fi ddim yn siŵr be fi'n mynd I wneud. So mae'n mor anodd hwn. Fi jyst ddim yn gallu gweld e. Bod e'n dweud, so mae'n dweud na angen gosod 4 spell I fyny a defnyddio'r pale drillio I wneud e. So dyma yr actual spells. So setio 4 I fyny. So ydyn ni'n angen... Beth os ni angen 6 gwahaniaeth rhwng Oh, fi'n more confused. Teclan Gafael Faes. So... 4. 4. So ni angen 1 a 3. Gadael 4 tan y diwedd. Oh my gosh. 1 a 1. Okay. Boom, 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 boom. Na. No, flip.
Fi ddim yn gwybod be fi'n mynd i wneud. Fi angen 4, 4, 4, 4 i ennill, okay? So, mae rhain i gyd yn mwy na 4. 3 yna. Iawn? So, oh. Oh. Okay. Okay, so, os dwi'n neud then... Ah, okay. So, dwi'n yn 2. Okay, another clue. Diolch, Terry. Put 5 and 6 in the vice grip. Okay. Un. So, hwnna fyna. Tetraphobia. Sut mae hwnna'n helpu? Hwnna ddim yn helpu. Hwnna ddim yn helpu! Fi ddim yn gwybod sut mae hwnna'n helpu, Terry. Ah! Felly... For a sec. No. Okay, that was the second clue. 5 and 6 into the vice grip. Nes I wneud hwnna. A nath I roi fi 2-1. You've almost got it. Ah, bron iawn, bron iawn. Okay. Ddim y trauma. Oh! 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 Huh? Oh, okay. Be
Yeah, okay. Tetraphobia. Mae rhaid fi edrych ar beth yw tetraphobia slot gwag. Okay. A beth digwyddodd fanna? So... Okay, tro nesa, next time. Definitely got it. So tetraphobia yn gallu gweithio llaw yn llaw gyda'r vice grip. Lwcus fi go. Yep. Boo, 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 boo. Broga. Boom. Yeah, good. Good. Bump, bump. Bump. Doom, doom, doom. Boom. Good. Come on. Squid Barbie. Ti fel arfer mor hawdd. Ah. Okay, so. Yes! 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 Oh, lleihau gan 4. O nhw gyd, fi'n deall now. I got it now. Reduces them all by 4. Ah, yes! Diolch Beth. Diolch Terry. Helo. Roedden ni wir yn gobeithio byddai'n dod I weld fy ngwisg. Aros, sorry, dwi'n meddwl. Dwi'n ysbryd. Gorau mynd am fach nes I weld hwnna, siarad I fi yn. O, pob hwyl Josh! Tara, gwach chi cybo hir. Hwnna'n briliant. Chi'n gallu gweld y cogiau'n symud a troi. Oh, what? Okay. Fi'n disgwyl hwn bod yn solid hefyd. Right, Storm Eira. Gwneud newid, rewi 1 dis. Ailadrodd ymosodiad nesaf. Dychwelyd 2 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Okay. Wait a sec. Uwchraddiad. Rewi 2 dis. Right, so basically, ni eisiau lot o Storm Eira. Llawer o Storm Eira. Ailadrodd. Dychwelyd 3. So ni eisiau max Storm Eira, sef 6 a 5. Ailadrodd ymosodiad nesaf. So 6 a 5 yw 6, 5, 11, llosiad 2. 6 a 5, 2, so mae angen 2. 2. Dychwelyd 3 o'r gwahaniaeth rhwng y dis. Credu mae hwn bach o thing I roi chi off. So, Storm Eira. 6 a 5 Storm.
Right, nawn ni roi hwnna mas gynta. Mae 6 a 5 fyna. So nhw mas y ffordd. So be ni angen yw 2 set o 2. So 3 so spell ffyrnigrwydd ailadrodd, come on, yeah, come on, yes, oh fantastic. Hedfan nawr boys, yeah. Okay, mummy. Actually, fi enjoyo'r elfen puzzle yma. Trywanu'r cefn. Oh, sugar. Okay, so... Max, gwneud newid o 1, cael dis newydd. Max yw 5. Max. Newid o... Oh, right, okay. Die. Oh, ydw i angen... Pedwar. Okay, felly... Right, so mae angen cael y safnau hergwyd yma. So wrth i un diflannu, mae rhaid i un arall cymryd ei lle yn syml. So, wrth i wneud hwnna. A wedyn... Ond mae ddim yn gael fi. Dyna ni. Max. Right. Go on. Pump. 6. Three. 4. Oh, na. Na, fi yn stuck gyda'r un yma. So,
Dwi... Oh, god, okay. Ti angen defnyddio rai eraill. Okay. Okay, fine. Alright. So... Tree. Die. Ah! Right. Angen tree. Ah, okay. So tree. Tree. So really, methu neud hwnna. Neud hwnna. Pedwar. Trola. So fi angen defnyddio rein I gyd. Dyna'r trick. Tree. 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 Pedwar. Oh, mor agos. Mor agos. Dwi'n deall nawr. I mwy. Dianc yn syth. Na. So, be dwi angen neud yw cael rain y tree.
falle 2 o'r yna. Oh. Tro arall. I'm quite unsure. Lle dyna'r trick fyna. 1. Oh, fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn gwybod. Oedd anodd iawn. Felly, diolch am wylio. Fi'n mynd I gadw fan am heddiw. O'n I mor agos. Ond fi'n credu mae'r puzzle ola 'na just gormod. Diolch yn fawr. Thank you very much, Terry. Diolch yn fawr am helpu gyda'r puzzle fanna hefyd. Yeah. Falle na I siarad gyda chi cyn bo hir. Diolch am wylio Dwnsiwn y Dis, Dicey Dungeons, nos rifin Calan Gaeaf. A na I gweld chi cyn bo hir. Iawn. Nos fory falle ni'n mynd I chwarae Phasmophobia a Among Us. Felly gobeithio chi yn barod I gwisgo fyny falle fel rach actually achos mae hwn yn Calan Gaeaf. Felly yeah, gobeithio gweld chi nos fory yn y sesiwn hynny. Iawn, pob hwyl, diolch yn fawr a gweld chi tro nesaf.